بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, яс росасе кьолев валиясулъ рукӀине кколел шартӀазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, чӀужу мукӀурлъананани, магьари лъолеб мехалъ гьеб магьари бегьи нахъе чӀвалеб жо букӀанин абун, амма рос данде чӀананани, цинги гъос гъолда жимагӀ гьабун батанани, гъосда тӀалъулин абун, цӀа чӀвараб магьари кьезе яги росулъ гӀадат бихьараб магьари кьезе. Гьединго нехеца цӀалана, чӀужуги росги дагӀбадананани, цинги чӀужуялъ дагӀба бананани, жий хӀарамай йигин абун гьесие хахиялда рехияралдалъун росас инкар гьабунани, цинги гъой жий махӀрамияй йигин абун дагӀба балей чӀужу гьедизе гьаюлин абун, гъой йитӀухъайлъунги гьаюлин абун, цинги гъозул никахӀ, ай магьари батӀуллъулеб букӀин баянлъулин абун, цинги гъол ратӀаги гьарулин абун, гъой гьедизе гьаюлин абун нехеца цӀалана, росасда жий рази йикӀун ятичӀонанани, жий росасе кьолеб хӀалалъ гьединго кьун хадусанги гъолда хӀал гьабун йикӀун, яги гъолъ изну кьун букӀун жинца рос баянги гьавичӀогун, гъолъ балеб дагӀба букӀине рес букӀиналъе гӀолойин абун нехеца цӀалана, цингийин абун нехеца цӀалана гъой рази ятанани, ай жимагӀ жинда гьабиялдалъун яги гъов росасе жий кьезе, цинги гъолъ гӀузруги бачинчӀонани жинда кӀочон букӀиналдалъун, ай жий гьесие махӀрамияй йикӀин, хахиялда рехияралдалъун, яги жиндихъа гъалатӀ кканин абун гьелдалъун гъолъ гӀузруги бачинчӀонанани, жиндаги гьесдаги гьоркьоб хӀарамлъи бугин абураб дагӀбаялъухъ гъолъул гӀенеккуларин абун, амма гъолъ гӀузру бачанани, гъолъул дагӀбаялъухъ гӀенеккулин абун гӀузру букӀиналъе гӀоло киниги рос гьедилин абун нехеца цӀалана гъодинай, ай жий росасда жимагӀ гьабизе рес кьеялдалъун разилъарай, гӀузру жинца гьединан бачараб кӀоченалдалъун, яги жиндихъа гъалатӀ кканин абун гьединан разияй чӀужуялъ дагӀба бараб мехалъ, жиндаги гьесдаги гьоркьоб хахиялдалъун хӀарамлъи бугин абун, гъов рос гьедилин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وشرط في الولي عدالة وحرية وتكليف». Яс росасе кьолев валиясулъ шартӀ бугела гъой росасе кьезе гъос бегьизе ккананани гӀадилав вукӀин, ай Аллагьасде гӀасилъуларев вукӀин, гьединго тӀубараб куцалда эркенав вукӀинеги кколела, ай лагъ вукӀине бегьуларила, гьединго балугъалде вахарав гӀакъилавги вукӀине кколела, гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, жинцаго тӀаса бищунги гъос жиндирго яс росасе кьезе кколела, гьединго бихьинавги вукӀине кколела, гьединго хӀеж бухьинчӀевги вукӀине кколела, гьединго дин батӀиявги вукӀине бегьуларила. «فلا ولاية لفاسق غير الإمام الأعظم», цинги Аллагьасе гӀасилъулев чиясе валилъи букӀунарила. Аллагьасе гӀасилъулев чияс яс росасе кьоларила, амма кӀудияв имам хутӀун, кӀудияв имам вугонани Аллагьасе гӀасилъулев, гьев Аллагьасе гӀасилъулев вугин абун, гьесул валилъи гьелъ нахъе чӀваларила. Гьединан кӀудияв, ай главный имам хутӀун, хутӀарав вали валилъиялдаса нахъе чӀвала Аллагьасде гӀасилъиялдалъун. Щегъоб, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «لأن الفسق نقص يقدح في الشهادة فيمنع الولاية كالرق». Щегорехьейила Аллагьасде гӀасилъи гьеб бугела чиясулъ букӀунеб мукъсанлъи, ками, цинги гьеб Аллагьасде гӀасилъиялъ нугӀлъи гьабиялъулъ зарал гьабулела, нугӀлъи гьабиялъулъ зарал гьабураб мехалъ гъолъ валилъун гъов вукӀинги нахъе чӀвалела, ай нугӀлъи гьабиялъе гъолъ зарал гьабураб мехалъ Аллагьасде гӀасилъиялъ, цинги гьелъ Гъов валилъун вукӀинги нахъе чӀвалила, гъов лагълъун вугев чи нахъе чӀвалев гӀадинан. Лагълъун вугев чи, гьев бугила гьесулъ бугеб мукъсанлъи, гьелъ гьев яс росасе кьеялдаса нахъе чӀвалила, ай гъолда тӀад валилъи гьабиялдаса гъов лагъ гъолъ нахъе чӀвалила. هذا هو المذهب للخبر الصحيح لا نكاح إلا بولي مرشد أي عدل. Гьаб бугила мазгьаблъун бугеб рагӀийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ай, гъов Аллагьасе гӀасилъулев чиясе валилъи букӀунареб букӀин, гьеб бугила нухлъун бугеб, ай, мазгьаблъун бугеб рагӀи бугила гьеб, кьучӀаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, яс росасе кьей букӀунарин абун, муршидлъун вугев, ай гӀадилав валиясдалъун гуронанин абураб, гьеб кьучӀаб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло, Аллагьасде гӀасилъулев чиясе валилъи букӀунарила. وقال بعضهم إنه يلي، والذي اختاره النووي كابن الصلاح والسبكي ما أفتى به الغزالي. ГӀалимзабазул цояс абунила, Аллагьасде гӀасилъулев валиясги валилъи гьабулин абун. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, нахъе рачӀарал гӀалимзабазул гӀемерисез тӀаса бищанин абун, гъов Аллагьасде гӀасилъулев валияс валилъи гьабулин абун. Гьединна гьеб жо бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, ал-Имаму Нававияс жиб тӀаса бищараб, Ибну СалахӀ абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс тӀаса бищараб гӀадинан, гьединго Субки абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс тӀаса бищараб гӀадинан, ал-Имамул Гъазалияс хӀукму кьураб жо ал-Имаму Нававияс тӀаса бищанила. Щиб жо ал-Имамул Гъазалияс хӀукму кьурабин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. من بقاء الولاية للفاسق حيث تنتقل لحاكم فاسق. Ал-Имамул Гъазалияс хӀукму кьунила, Аллагьасде гӀасилъулев чиясе валилъи нахъе хутӀулин абун, гъоб валилъи Аллагьасде гӀасилъулев хӀакимасде унеб бугонани, ай, гъой ясалъул кӀудияв эмен гьечӀогун, гьединго вац гьечӀогун нехеца рицине ругел вализаби, гьеб мехалъ гъоб хӀакимасде уна гъо яс росасе кьей, гъов хӀаким вуго цинги Аллагьасде гӀасилъулев чи, ай имам вуго Аллагьасде гӀасилъулев чи. Гьединав имамасде гъо ясалда тӀад валилъи гьаби унеб бугонанийин абун, ал-Имамул Гъазалияс хӀукму кьунила, гъов Аллагьасде гӀасилъулев валиясе валилъи нахъе хутӀулела, гъос гъой кьолела серонаги росасейин абулеб буго ал-Имамул Гъазалияс. ولو تاب الفاسق توبة صحيحة زوج حالا على ما اعتمده شيخنا كغيره. Гьанже дов Аллагьасде гӀасилъулев чияс тавбу абунананийила, битӀараб тавбу абиялъ, гъос гьеб хӀалалда сразуго жинца жинда тӀад валилъи гьабулей яс росасе кьезе бегьулела, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жинда мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон, гьединго гьев гурев цогидав нехер мазгьабалъул гӀалимчияс мугъчӀвай гьабураб жоялда рекъон, ай Зайнуддинил мугӀалимасги цогидав гӀалимчиясги мугъчӀвай гьабунила, дов Аллагьасде гӀасилъулев чияс битӀараб тавбу абунани, сразуго гъос гъой росасе кьолин абун, жинца жинда тӀад валилъи гьабулей яс. لكن الذي قاله الشيخان أنه لا يزوج إلا بعد الاستبراء واعتمده السبكي. Киниги гьедина гьеб жо бугила, ал-Имаму Нававиясги нехер мазгьабалъул гӀалимчи РафигӀиясги абураб гьеб жо бугила, гъов Аллагьасде гӀасилъулев, битӀараб тавбу абурав дос жинца жинда тӀад валилъи гьабулей яс росасе кьоларин абун, гъоб мунагьалдаса жив вацӀцӀалъун хадусан горонани, ай хӀал ун хадусан горонанийин абун абулеб буго РафигӀиясги Нававиясги. Гьез абураб жоялда Субки абулев гӀалимчияс мугъчӀвайги гьабунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб РафигӀиясги Нававиясги абураб гьеб жо, гъос росасе кьеларин абун, битӀараб тавбу абун хадусан, гъоб мунагьалдаса жив вацӀцӀалъун хадусан гуронани абураб, гьеб рагӀи загӀипаб рагӀи бугин абун, гьединан хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. ولا لرقيق كله أو بعضه لنقصه ولا لصبي ومجنون لنقصهما أيضا. Гьединго валихьи букӀунаро, ай, яс росасе кьезе ккананани, жавабчихьи букӀунаро лагъасе, кинабго лагълъида вугев чи вукӀа гъов яги жиндир цо бутӀа лагълъуда вугев чи вукӀа гъов, гьединав лагъасеги валихьи букӀунарила, щегорехьи гьеб лагълъи мукъсанлъи букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьединго валихьи букӀунарила гьитӀинав васасе, ай ясалъул эмен, кӀудияв эмен гьечӀогун, гъолъул вацасде унеблъидал валихьи, гъов вац гьитӀинав вас вугонани, гьеб мехалъ гъосие валихьи букӀунарила. Гьединго жундуца ккурав чи вугонани, гьесиеги валихьи букӀунарила, щегорехьи, гьев жундуца ккурав чиги гьитӀинав васги мукъсанал рукӀиналъе гӀоло, ками жодолъ бугел рукӀиналъе гӀоло, гьединго дов лагъ вукӀунев гӀадинанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وإن تقطع الجنون تغليبا لزمنه المقتضي لسلب العبارة. Гъов жундуца ккурав чиясе валихьи букӀунарила, гъосул жундуца ккойи къотӀун кколеб бугонанигицин, щегорехьи гъосул жундуца ккураб заман бергьин гьабун, гьеб жундуца ккоялъе жинца тӀалаб гьабулеб, гъосул абулел рагӀаби гъосдаса тӀаса инаби. Жундуца ккурав чияс нехеда лъала батӀи-батӀи жал рицунеллъи, гьелъие гӀоло гъосул жундуца ккураб заман бергьине гьабун, жундуца ккойи гъосул къотӀун кколеб бугонанигицин, жундуца ккурав чиясе валихьи букӀунарила. فيزوج الأبعد زمنه فقط ولا تنتظر إفاقته. Цинги жундуца ккурав эмен вугонани, рикӀкӀадас росасе кьолела гъосул яс, гъо жундуца ккураб гӀицӀго гьеб заманаялъ. ГӀицӀго жундуца ккураб заманаялъ гъосул яс росасе кьолела рикӀкӀада вугев валияс. Эмен жундуца ккун ватанани кӀудияв инсуца, кӀудияв эмен ватичӀони вацас, гьединан рикӀкӀада вугес гъой росасе кьолела гъов жундуца ккурабгӀан заманаялъ. Амма гъов вигьингӀан балагьун чӀоларила. Гьалъ магӀна кьоларин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, гъос жундуца ккурав чияс вообщего яс росасе кьезе бегьуларин абураб магӀна. Жундуца ккоялдаса вигьанани, гъос яс росасе кьолела. Гьеб бугела гьелъул магӀнайин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб чӀужу ячиналъулъ мухӀканлъи гьабизе, гьединго гьелъул шурутӀал-шартӀал тӀуразеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.